nigo mo gwimenere bwe county ya Nyamiru mo subatirusha mumanye izikura rero nigo ara umuyaga wa magendro yekiganja kyangafu ime yegwadi yerigoma ukwana se chinse mo chiali abore hasa watuko bokonye uchi hasa barakanwa na ebyombe aocherusha igaganigegesa kugosiro musike Dr. William Ruto asobochori bulabosyo abayigo hasa siolirubene na chikurige kirugo kyobugabana bwa Nyamiru muri kitupulika pokara noroboturwa senjira yobwekira Yerusha oyekira nasi nsemeje gacyali abore yugotoka meye wadi ya Irigoma imeye bunge ya bwitutu bwa masaba niganyara kuba kubatoka chiema go cyase byombe kicheki go cyase byombe ne byahaba na boda boda kura nsemejiga asate birenga wikachi kunyara kuba kole mirimo yawe kirano wikikiro mwaka 2027. Leo hii nimekuja hapa kwa sababu ya kazi ambao mumeona hapa mbele. Na vile ninaendelea kupita katika kaunti yetu. Leo hii ilikuwa ni hapa kwetu Liabore. Nimekuja hapa niongee na nyinyi, niwaambie ya kwamba yule Mungu ambaye alituumba sisi sote anapenda kila mmoja. Yerusha nigagendeko bagaga kuboseme byara abanasiasa abagendeko bakobenge serikali asate biringa nere nwale aseke mbikirya tutam asate biringa nigo ale ange kunyarka bakugera abanenji kurase county yiga kwe kumbolera magendero inseke ganje kyangahavu abana wondenga akesi ibintu byito bice abagina ora bagukwana nabo mutatenga akesi imbate ibintu byito bice umate simi kwa kumunekoro kwa igereiga moroja simi barenga bantire nga kesi ngo chiaso monto yo matabi ngarasi marasi matuta Yerusha bego nigalire ngano alegeti ase kero kirikyo bugabana kurase county Nyamira somaka ogocha indate birenga nwale na nigabuli abanenji kurasorongoro yako magoro asibiga abanenji kurasorongoro igabalire ngamba tunyaraka bako moko boko usubochero bonene buri bosyo tigamba tabye bumaine oborai nonya neli chikoliria Kenya twakerete chikura eligo kwana regional balance ono iga West Mogirang yara nyori North Mogirang nere bwate bon regional balance etwale ko sorora na itwa bantu baitu ba Nyamira around yeye mama county mama Jerusha mama Ntogoro mama ambaye alisaliwa hapa Liabore anataka kuomba watu mahali popote mko ombea huyu mama amesema lazima ataenda kuwania kiti ya governor Nyamire County. Omwalio ye omusike Jerusha ningabuli abanenji kurasorongoro igakwane kinango muhabare amagoko eliko nyarika bakomo okobako omusike William Samuel Ruto osyo bochoro bonene burumutyo asentunda yaye ya kabere elected born. You are in that government. Moto ndibwe sio chori manyo ine serikali mwa chorete mukabeko. Kura antikende yosio konyora. Abantu baitu bakoegwa banyamira toretere. Ono bante biringa kababu otoretere bintu. Paka 2027 yere. Next year 2027 ilia bantu bagochigwa katikura. Kila muntu nabagotanga mama county ndani ya serikali mpaka wakati huo. Kwa sababu naende mbwate kile kengao. Mbere za serikali yeye. Serikali ya William Ruto. Akana nanyo alirekende kero na minya kinaleta. Ginko reporter geta seni kyo wanjete kyagetembe. Kuriga asijinse mechiga cyali abore. Igiye toka emeye wadi Irigoma ebunga ya bugitutu bwo masaba county ni ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara